Cute. Uy, gusto ko yung uuwi ah. Tapon ko yung uuwi ah. Look. Tapon mo yung uuwi ah. Ay, may muning dun. Uy, oh! May muning dun. Hindi ko nga napili. Uuwi ah. Tapon ko yun. Kahit hate ko yung cat, pipiliin pa rin natin. Cutest cat in the world. Ako gusto ko. Wow, ang ganda! Ito naman Aya. Ang pangit. Ang ganda. Para sa akin. Panlalaki kasi. Ano yan? Boys. Ba't may bracelet? Pang babae yan na. Yung bracelet na yan. So, girls naman, girls. Ay. Ano girl? Girl. S. Wow. Ang ganda. Maganda rin. I love it. No. Ew. Go away. Please, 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 please. Mira! My tattoo, I love that. So we turn now. So we. Mira again, that's okay. Oh, yan. Hinahanap ko te. Balulu. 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 No. Balulu. Balulu. No. Pretty. No. No. Cute. 5. My top one! So pretty. No. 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 Nope. Nope. No! Let's go again. Oh! Mali. Balari yun eh. Espresso na. Next. Muli lang ako sa kanilang dalawa. Huwag mong kuturuan. Kaya wala kang paki. Di bagay kay Ballerina si Harley Quinn. Huh? Ew! Boy.